Air Greenlandip timmisartorsua Norsaq ukiorpaalussuit imarpissua qulaallugu angalasareerluni Kangerlussuarmut naggammik ullaaq manna tikippoq. Norsap naggataarnera malinnaaffigisariaqaratsigu ullaaq manna naggammik angalaneranit takusaqassaagut Kangerlussuarmilu toqqaannartumik pulaartoqartassalluta. Silaannakkut angallassineq sammereerutsigu allarluinnarmik sammisaqassaagut. Angakkut siulitta nunaqqatigiiusut inuunermik qanoq ingerlatsisinnaanerannik tikkuussisorissaat ullutsinni qanormita inissisimappat? Ilumut suli angakkoqarpa? Pulaartutta aappaata apeqqut nangaassutiginngilagut angersinnaavaa. Aappaatalu oqaluttuarisaaneq tunngavigalugu eqqartuiffigisinnaallugu. Aviaja Rakelsenimmuinnaq aamma Juaaka Lyberth eskimologimi cand.mag.-iusoq, tikilluaritsi ilissi. Norsaq inuulluaqqoreeriarutsigu uterfigiumaarpassi. Timmisartorsuaq Norsaq ukiut 20 sinnerlugit angallassisareerluni tassa Kangerlussuarmut naggammik ullaaq manna tikillunilu aallarpoq. Norsap naggataarnera naqissuserluarumallugu Kangerlussuarmit toqqaannartumik aallakaatitsiutigaluta attaveqartussanngorpugut. Tungutaq Larsen, uali manna malinnaaqataavusi. Susoqarpa? Aap. Aap, tassa maanna Kangerlussuarmiippugut, Kangerlussuarmiinnermi, tassa tamaaniippugut, timmisartorsuarmi ilaasortaa Norsaq ullumikkut naggammeerami, Københavniminngaanniit Kangerlussuarmukarluni, taava Kangerlussuarminngaanniit uterlugulu naggataarami. Taanna tamanna naggataarnera malunnartinniarlugu maaniikkatta. Taava ullumi kingusinaalaarluta maani tikikkatta, inuit tamaani pisarnertut ulappupput. Tassa taava ulapputigivaat aasiit imaat inuit tikeraartut nassataqarpassuillu tikeraartut. Taava aamma tamakku ilaasortaat naggammeeraangata aamma malunnarterusuttaratta. Taamaattumik aamma maanna Norsaq taamatut malunnartinniarlugu maaniikkatta. Tassa maaneeqatigiipput sulisut sisamat, taakku aallakaatitassiap ingerlanerani oqaloqatigissapput. Taava maani issiaqatigivakka aamma angutit marluk. Taava aappaa tekniker, aappaa nassiussalerisartoq. Taakku kikkuunerat kingusinnerusukkut paasiumaarparput. Aallartinnginnitsinni massakkut ilanngutassiannguamik takoqqaalaarta. Tassa taava Norsami ukiorpassuarni sulisimasut ullumikkut aamma ulapittut Norsap iluani oqaloqatigiillatsiaratsigit tamanna takoqqaalaartigu. Tungutaq, massakkut sulerpugut? Maannakkut Norsamukalerpugut apersiartortut inutta ilaanni. Norsaq naggammik angalavoq, eqqarsaatissuppat? Tassa ukiorpassuit timmisartoq ilikkarnikuullugu killissaanut qaangerlugulu atortarnikuuarput. Aamma ilaasut nalunngilaat qanoq iluartiginersoq assut. Iluaqutaavoq taanna. Norsaq angalaqqaartalermat qanoq eqqaamasaqarpit? Tassa Kunuunnguami nuuppugut inuit 200-miit angallassinermiit 285 missaanni. Taavalu single lane-imiit whiteboard-imik taasarpaat timmisartuussinermi, taava inuit iluarinerujussuusarpaat tamakkuninnga issianeq imaluunniit ilaaneq iluarinerusarpaat taanna. Massakkut Norsaq tamakkamik taarserneqarpoq, silaannakkut angallannermi ineriartorneq qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa Timmisartuussinermi aamma timmisartunik suna tamarmi siuariartornera malinnaaffigaarput, Greenlandimi aamma uagut. Aamma uagut soorlu sungiusaareerpugut nutaamut aamma sulisinnaavagut nutaami unalu. Taamaammat piareersimavugut. Qujarusuppunga ukiorpassuit sullinnikuugatsigut. Ukiorpassuit nuannersut. Aamma nuannerpassuit aqqusaartarnikuuvugut, ajunngitsut soorunalumi akunnerit amerlasuut atornikuuvugut timmisartorsuarmi. Qanga Norsami sulisalerpit? Norsaq pigileqqaaratsiguli novembarimi 2002-mili. Taava aamma Norsaq naggammik angalavoq, eqqarsaatit suuppat? Ukiorpassuit angerlarsimaffittut aappaattut suliffigalugu soorunalimi alianakujuppoq. Kisiannili aamma Norsap misigissutsitarpassuit amerlaqaat. Tassa sevennertareernikuullunga ukiut qulit, norsartalerama ikeqqaarama anginaarsitsinaqaaq. Malugusunnaqaaq timmisartut aallarteqqaaramali, pitsanngoriartorneri, nipaalliartuaarlutillu. Soorlulu aamma makku isiginnaarutit, Norsaq tikeqqaarami imaattunnguusoq inuit nuannarigaluarlugu massakkut qanoq angitigiva, tuukkamiittoq anginerujussuuvoq, immaqa sisamariaammik angineruvoq. Taava naggataatigut Norsaq inuulluaqqussagaluarpoq, qujaffigalugu qanoq oqassagaluarpit? Qujanaq. Siumut utimullu Københavniminngaanniit Kangerlussuarmut utimullu. Qassit tiimit, qanoq, qanoq oqassanerpunga. Angalasarnissaq. Angalasarnerput, inuit naapitarpassuit, ilikkagarpassuit. Ullumi Norsamut ilaasimagavit naggammik angalasumut, ilaanera qanoq ippa? Nuannersimanaqaaq. Alutornarpoq aamma. Naggataartumut ilaalluni. Ilaaffigivarput. Aatsaat ilaaffigiviuk? Naamik, aatsaajunga. Ukiut ingerlanerini ilaaffigigakku qanoq misigisaqarfigisarpiuk? Tassa eqqussisimagaluarpara. Danmarkimi feriartartuartuga. Una timmisartorsuaq Danmarkimi, Norsami atilik. Tamakkununnga ilaareertarnikuuvugut? Ii, ilaanikuuvugut. Arlariinnaq. Tamakku taanna ilaaffigigalugu qanoq igai illit? Tassa nuannersorujussuuvoq kingullermi Danmarkiliarama ilaaffiginikuuara. Makkua timmisartorsuit naggataaraangata ima toqqarfittut, malugisarpit arlaatigut? Tassa malugivara maani tamaani kinguaattooriarlunga imaallaat aamma aallagami inuussuaqaseqataavugut eqqaamaneqarnanga immaqa. Taamaalilluta sulisut maanna Københavnimi apuutereersut takusaqarfigillatsiarpagut. Kangerlussuarmi ukiorpassuarni sulisut soorunami aamma Norsaq tikikkaangat ulapeqataasarput. Tassa taakku ulapeqataasartut maani issiaqatigaagut. Tassa taava oqarnittut René Finkerholm teknikeri, taava aamma John Olsen nassiussalerisartoq. Tamassa. Aamma nuannerpoq oqaloqatigisinnaagassaq maani. Kangerlussuaq ukioruttortoq taqqama issi. Taamaakkaluartorli timmisartoq tikippoq aamma inuit ulappupput. Aamma ilissi tassa tamanna ulapputigaarsi soorunami. Tassa ukiorparparujussuartut tassa ulapputigisarsiuk. Taava siullermik John Olsen, illit maani tassa sulerisuuit? Kalaallit nassiussaleriviani sulisuuvugut ulluinnarni. Timmisartukkut nassiussat immikkoortitertarlugit tikittut aallartussallu. Aamma Rene, aamma illit tassa taamatut teknikeriusutit aamma illit tassa sulisuuit ilaa? Aap, uanga teknikeriuvunga, tassa ukiut kingulliit 14-it Norsaq sammilerakku taamanili suliffigaara teknikeriullunga. Tikisittarlugu aallarteqqittarlugu. Illimmi John ukiut qassit sulivit? Ukiut 38 ingerlavoq. Ukiorpaalussuit illit? Joo. Taava illit ukiut ikinnerulaartut. Uanga, ja, tassa ukiut 34 katikka. Kakkaak, aap, ukiorpassuartut aak sulisut issiaqatigivakka. Imaannaanngitsumik tassa suliaqarassi soorunami. Tassa taava Norsaq ullumikkut naggataarneq maaniikkatta. Taava aamma naggataarneq atatillugu taamaattut timmisartorsuit inuppassuarnut, tassami ilaasoqartartut tikikkaat aamma ulappusertarpusi. Tassa inuppassuit tamaat ilaasorisarmatigit. Taamatut timmisartumik ukiorpassuit ulapititsisarpoq. Taanna eqqarsaatigalugu Norsaq. Illit qanoq eqqarsaateqarfigisinnaaviuk Norsaq taamatut? Tassami ukiuni taakkunani atuunnerani assupilukkuluorsuaq nunatsinni suliniuteqarnikuuvoq, assartugai tupinnaannartumik amerlanikuugamik assut. Taavalu soorunami aamma ilaasorpassuit angallanikuugai. Taavalu una timmisartoq angisooriarami annertupilupiloorsuaq ataatsikkut nassartarami siumuutimullu. Assorujorujussuaq kiffartuunnikuuaa nunarput tassa. Annertuut. Tassami aamma tassunga ilanngullugu tassa nassiussalerisuuit, nassiussarparparpassuit qassit soorlu ukiorpassuarni aamma illit tassa aamma suliarisarsimassavatit. Suu, ilaa, nassiussat pingaartumik Qallunaat Nunaanninngaanniit nassartagai tupinnaannartumik amerlapput, amerlasoorujussuupput timmisartumik ilaa. Tamatigut oqartuaannarani, timmisartoq ulikkaartuaannarpoq. Ima Qallunaat Nunaanninngaanniit tikikkaangat. Nassiussat allakkat poortukkat taavalu nalinginnaasut nassiussat. Annertupiloorujussuit nassartarpaat. Tassa taava aamma nassiussat assigiinngitsuusaramik. Qanoq assigiinngitsut nassiussassaat, ilai oqimaatsorujussuit, ilai oqitsuartut taamatut? Suu, ilaana. Assigiinngitsupilupiloorujussuupput angissusaalu aamma, amerlassusaalu aamma, taama assigiinngitsut nerisassat, nerisassaanngitsut. Killeqanngingusaqut. Nassartagai. Tamatut. Aamma Rene, illit taamatut aperisunnarput tassa teknikeritut illit eqqarsaatigissagatsigu Norsaq. Tassa timmisartut tamakkua aamma qanoq teknikeqarput imaannaanngitsunik, kisianni uani tassami imaat, nassiuerminaassinnaasunik ingerlaat paasiuminaassinnaasunik. Kisianni illit teknikeritut, soorlu Norsatut ittumut timmisartorsuarmut suliarisartakkat nassiuaatigissavat naatsukkullamik, manngersuukkullamik. Illit tassa suliarisarpigit taamaattunik timmisartunik? Tassa assigiinngitsorujussuusinnaapput, kisianni siullermik aamma soorlu siorna aperineratut naggataarnera, saviminiugaluartoq, glasfiberiugaluartoq, plastikkiugaluartoq, soorunami ukiorpassuit suliarisarlugu misilissuseqarnarfigilaarnarpoq timmisartoq taanna ullut tamaasa misissortarnikuullugu. Taava soorunami akuttugaluartunik timmisartutsialassuugami ajoquteqartarpoq. Kisianni immaqa ukiorpassuit uku assammik ataatsimik kisissinnaavagut ajoquteqarnera pillugu maani unittoortarnera tamatigut aaqqinneqarluni aallaqqittarpoq. Tassa timmisartutsialassuuneranut immaqa naatsukullammik nassuiarlugu Danmarkiminngaanniit aallaruni sialussua isungutassua qullarsaruni minus 50, 60, 70 qullariarluni nillertigisut ingerlaariarluni Kangerlussuarmi mikkuni 30-nik ilaanni 40-nik issittoq. Kaajallakkuni uterluni aallaqqissooq ajoquteqarani. Soorunami ajoquteqaraangat ulapipallattarpugut aamma inatsiseqarpugut, atuagaqarpugut, taakku malillugit ajoqutaat pinngitsooratik suliarisussaapput isumannaatsumik taavalu ilaasunut sulisunut toqqissisimanartumik tuumi aallartinniarlugu uatsinnut aamma soorunami iluarsillugu iluamik toqqissisimanartarpoq. Aallartut takugalu isigalugu ajunngitsoq. Tassa teknikeriuit soorlu takorloorigaana. Pussukissuusimassaat. Tassa timmisartorujussuugami mikinerni aamma suliariuminarnerulaarpoq inissaqarluarlusi tamarmi. Aamma teknologiinut taava ajoquteqaraangat ujarnissaa nassaarinissaa ajornannginnerulaarpoq allanut timmisartunik. Ikiortissatsinni amerlasuunik peqarpugut. Timmisartup nammineq iluani, nammineq ajoqutini taasaramigit taava uagut taakku najoqqutaralugit ajoqutaa ujarlugu aaqqillugu aallartillugu. Aamma tassa nutarsartuarneq aamma tassani pinngitsoorneqarsinnaasimanuianngilaq. Tassa taamaappoq. Pikkorissartuaannarpugut ukiut tamaasa, kursusinik taasarpaat. Kursusilaaginnaavittuugut. Siorna, tassa nuannersunik aamma soorunami nalaataqartarsimassaatit. Tassa tamatta ila nuannersunik nalaataqartaratta. Kingornatigut qungujutigisartakkatsinnik, nuannaarluta eqqaasartakkatsinnik. Soorunami aamma inuppassuit maani tikittarami timmisartorsuit tamakku tikiussaat aamma aallartut taamaaginnavissaq nunat allamiut. Eqqaasaqartutit una, Amerikamiuugunartukkut oqaluttuarit eqqaasassat nuannersut. Sunamaannaaguna? Norsamut tunngassuteqanngikkaluarluni kisianni Canadaminngaanniit timmisartoqartarallaratta imaattoq sapaatip akunneranut ataasiarluta. Taakku inuttai Amerikamiutuinnaq oqaluttaramik, tuluttut oqaluttaramik. Taava suleqatigiulluta takanani nutaanngitsukujuulluta. Assut tuluttut pisinnaasarput killeqangaatsiarami taava nuannersorujussuarnik. Taava inuttai oqaluttaratsigit assut illarnartuugunartunik assut. Sorujussuaq illartarpugut suleqatigiilluta. Aamma illit taamatut oqaluttuassaqarpit? Ja. Nuannersut, nuanniittut, kisianni immaqa nuanniittut aamma ilaanni unnuippat ulaperujussuariarluta aqaguani aallarpat ajorani unnuaq naallugu sermiiarnikuullugu, aputaajarnikuullugu, ataasiaq issippallaaqimmat timmisartup iluani unnuivunga isumagalugu, imia qerisuussasoralugu imaluunniit arlaannik, sami, ilumoorsaalaartaratta uagut aamma tikikkaangat, misissugassagut misissorluarusullugit iluameersumik aallartipallakkusullugu. Tassa, ilissi sivikikkaluarmat maani oqaluttuartilaarsinnaagassi qutsavigaassi. Aamma siunissami ajunnginnerpaamik kissaappassi ingerlassasusi. Qujanaq takkukkassi maanga. Taava tassa John Olsen nassiussalerisoq aamma tekniker René Finkerholm tamaani qutsavigereeratsigit. Maannakkut timmisartorsuaq Norsaq Kangerlussuarmit ullumikkut naggataamik angallassivoq, Taava imaat qanoruna. Angallassiinnarnera pillugu Air Greenlandimi paasissutissiisartoq oqaloqatigitsiarparput. Imatut paasisariaqarpoq, Norsaq tassa naggataavimmik Air Greenlandip timmisartuattut timmisartuussivoq. Tassa Kangerlussuarmiit Københavnimiippat tassa Air Greenlandimiikkunnaalerpoq tunineqartussaagami. Sumut? Tassa taanna suli avammut nalunaarutigineqarsinnaanngilaq, paasinarsiumaarpoq, kisianni taakkua misissuiartortussat timmisartorsuaq misissoqqaarlugu pisinissaminnut atsioqatigiinneq piumaarpoq, taannalu pereerpat avammut nalunaarutigineqassaaq sumukassanersoq. Tassa Norsaq ullumikkut Kangerlussuarmut naggataarpoq. Sulisorpassuit Norsaq suliffigisarsimassavaa? Ja, tassa taamaappoq. Timmisartumi saqqissut imaaginnavissimapput ukiut taakku 20-ni ingerlanerini. Taavalu timmisartup aquttui soorunami. Taava maani Kangerlussuarmi aamma kiffartuussisut soorlu usilerisartut, ja, mekanikere allallu. Tassa sungiusimalluinnaqqissaarpaat taanna timmisartorsuaq. Norsaq tuukkami taarsilernerani suna patsisaanerua? Ja. Tassa patsisaavoq utoqqalinera. Ukiut tassa 25-nngortorsiortussaavoq ukioq manna. Pisiarigatsigu taamani 2002-mi. Taamani ukiut sisamat timmisartuareerluni Sabinami, Belgiaminngaanniit timmisartuutileqatigiiffik Sabinami. Taava massakkut utoqqalinera patsisigalugu aamma motorit allallu pissamaatit soorlu reservedelikujuit aamma akisupput pissarsiariuminaassinnaallutik, taarsertariaqalernera taanna qanilliartuinnavissimavoq. Taamaattumik massakkut Tuukkaq pisiarineqarsimavoq nutaaviik, viusoq taarserneqarpoq, tassa Norsaq taamaasilluni. Motoria aamma CO2 aniatitsinerit allallu pitsaasorujussuarmik motoreqarami Tuukkaq. Tamakku aamma peqqutaaqataasorujussuupput ullutsinnut tamakku eqqumaffigineqaramik. Silaannaq kissatikkiartorneq allanngoriartornera aamma eqqarsaatigalugu. Ilassutit apeqqutigilaarlara, aamma illit Norsamut ilaalerput naggammik angalasumut. Arlaatigut eqqarsaateqalaarpit? Ja, eqqarsaatigisorujussuuara soorunami, Norsaq qangarnisaagami, issiaviit eqqarsaatigiinnaraanni taakkua taamatut isikkoqarnera, nalinginnaasuunngillat ullumikkut timmisartut allat nutaanerit eqqarsaatigigaanni soorlu siuatungaaniittartut business class imaluunniit first classimik taaneqartartoq. Taava aamma ullumikkut uanga aamma nammineerlunga timmisartup naalagaa oqaloqatigisassagakku immiullugulu. Taava taanna suliitigalinga nuannarivara taamatut suliakkerneqarnera. Ja, puiunaatiussaaq. Yes. Ja, massakkut Tungutaq apersuereermat taavalu ilanngutassiami takusaqareeratta. Aamma aajukkua Kangerlussuarmi sulisut ulluinnarni ulapittartorujussuit maani issiaqatigivakka. Tassa Lina Thielelu maani sulisarpusi. Siullermik Thiele, illit maani sulerisarpit? Check-innerisarpugut timmisartumut. Tikittullu alakkartarlugit. Porterinerlu imak tikittut isumagalugit aallartussallu isumagalugit. Illimmi Lina? Uanga ilinniartuuvunga massakkut trafikassistentitut. Taava massakkut imaattoq tikittussat bagagiai, kisinnissaai, check-innertut, check-innersimanersut isumaginissaai, taavalu usilersuisut ikioqatigiinnissaai radiokommunikationerneq taanna isumaginerujussuuara massakkut. Thielitut sulisarnikuuvunga kisianni massakkut computerisaani issianerusarpunga. Immaqa aamma inuppassuit maanna Kangerlussuarmi aqqusaaraangamik eqqarsartarsimassapput sulisumik qanoq ippat. Soorlu assersuutigalugu suliartoraangassi ulloq qanoq aallartittarpisiuk? Innaajorami ullormut suliassat nalusarpagut ilaanni. Nalunnik ajorpagut kisianni iseraangatta sulerissanerluta aatsaat paasisarparput. Imaluunniit ukiuugaangat ippassaq suliassat aqagumut paasereertarpagut sulerissanerluta soorlu issipput massakkut. Paaseriissavarput silamiissanerluta oqorserluarniassagatta. Taava iseraangatta tassa pappialannguaq takusarparput, gumoorneeriarluta soorunami sulerissanerluta takugutsigu taakku isumagisassagut aallartissavagut, silamiissagutta silamukarluta timmisartoq tikilerpat. Tassa taamaappoq. Ja. Tamarmik assigiinniajoramik suliagut ullaakkut ilaanni ulloq naallugu isersimasarpugut check-inneriluta skrankimiikkaangatta ilaannikkut tassani Rødhættiugaangatta silamiittarpugut ulapinnartorujussuusarpoq. Ataatsikkut tikeraleraangata Norsaq aamma tikikkaangat tassa tallimarsuullutik ilaanni tikittarami ulapinnartartoq. Tassa imaappa Tunniussarfiup saniatigut aamma mittarfiup eqqaani suliaqartarpusi. Issittukasi tassa ilaatigut silamiittariaqartarsimassuusi. Qanoq ippa arnaalluni? Issukassaaleraangat paarlaanniartarpugut ulloq naallugu silamiinnginnerussagatta fra 8 til 16. Kisianni tassa ulloq naallugu silamiittarpugut qanorsuaq issitigigaluaraangat, angalasut kisimiitteqqusaannik ajoratsigit soorunami. Assersuutigalugu ullaaq manna uagut Norsap naggataarnissaanut atatillugu imaattoq. Nuumminngaanniit Kangerlussuarmukarniarsarivugut ullaarorluta. Arfineq-pingasoqeqqat aallartussaagaluarpagut tikiarluta. Kisianni aamma tassa sila imaakkami sernernarami ila immaqa silarlunngikkaluarluni Nuuk. Sernernarnera pissutigalugu tassa kingusinnerusukkumut ulloqeqqalersoq aatsaat aallarpugut. Kisianni taava ullumi tikikkatta tassa Norsaq tikereersimasoq tikippugut. Inupparujorujussuupput, ilissi ulloq taanna kaffesortitsineq qanoq misigivisiuk? Ulapinnarpoq, silamiinngikkaluarluta. Ullumi silamiittussaagaluarlunga ulloqeqqarnissaata tungaanut isersimavunga skrankimi ikiuullunga. Ikiuussinnaasannik ikiuullunga. Unnuiffissat isumagisarpagut aamma aflysertoqaraangat. Taakku piffissallit isumagisaramik. Tassa sila naalagaasorujussuuvoq. Aamma sulinissinni silasiornissaq taanna qularnanngitsumik aamma malinnaaffiginissaa pingaaruteqartarpa? Lina. Torujussuuvoq, ila suleqatigiit iluanni tamatta paasinissaa pingaartarami usilersuisut, nassiussalerisut taavalu trafikkimiittut tamaavimmik, imaat skrankimiittut, silamiittunut tamaasa paasissutissat paasisartussaagatsigit aamma, soorlu Nuumminngaanniit suleqatigut aamma taakku nalunaartarput, qanoq pisoqassanersoq. Soorlumi piffissap ilaani aamma ukiorpoq ila. Timmisartuussinissaq arlallit taamaatinneqaraangasut utaqqisarfik ulikkaarujussuartarpoq. Taava qanoq ataqatigiissaarinialertarpisi uku aallanngitsoorput taava inissinnissaq, qanoq ilissi tassani suleqataalertarpisi? Tassani imaattoqaratta Vadehaveni taama taasarparput, ullormut naalagaaqaq. Taassuma ullormut aqutsigaangami taassuma paasissutissat Nuummi suleqatitsinni paasisarpaat. Taava Vadehaveniusup taassuma isumagalugit sinneranut paasissutissat piffissalinnut tunniuttarpaat. Piffissallit unnuisussat isumagisarpaat. Allattorlugit. Nuannersunik aamma immaqa nalaataqartarsimassuusi. Tassa issisiuinnavinnik ajorpusi. Aamma inuppassuit, eqqumiitsorpassuit, nuannersorpassuit, tusaamasat imaluunniit allarpassuit nalaattarsimassuasi. Naapitaqartarpisi? Immikkut ilissinnut tupaallatsilaartunik nuannersumik. Assigiinngitsuaannarpoq. Uanga puigukkiunnikuuara Mette Blomsterberg. Taanna puigukkiunnikuuara ikiartortittussaallugu. Amigaateqarlunga. Tassa atia suli takunagu tassa aggersareerlugu toorlugu taanna aggersaaffik. Atia takullugu. Tassalu tooreerlugu. Taanna nuannersorujussuusara tusaamasami takusaqalaarluni aamma. Nuannaartorineqalaartarsimassuusi taamatut suliaqarlusi. Uanga meeqqat soorlu taamaannerusartut. Aamma soorlu qatanngutininngaanniit taamatut nuannaartorineqarlunga aamma nuannertorujussuuvoq. Tassa inuppassuit takusarpasi. Immaqa una Norsamut tunngasut naggasiutigilaartuugukku. Norsaq aallaliivissoq mittarfimmiippusi. Qanoq qaniorpisiuk? Tamatta forpladsiliarpugut, brandstationikkut aamma biililerlutik baaboortitsipput. Taakkua. Erfalasulerluta takananiippugut aallarnissaa isiginnaarparput. Misigissuseq aamma allaalaarsimassaaq. Aamma kaffillaratta taakku inuppassuit apersortut sooruna kaffillertusi. Ilai apersortut, qaqugu Norsaq qanoq sivisutigiva, ukioq qassit tamaaniippaa. Ja, Line Christoffersen, aamma Tilly Dy Askegaard, qujanarujussuaq unnuk manna Kangerlussuarmi Illeq aallakaatinneqarneranut pulaarlusi sulinersi pillugu nassuiaasinnaagassi. Taskinnakkumaarpusi Illerminngaanniit. Ila. Tassa sorlermut uunga isigissannguatsiarpunga, aajunagooq. Tassa pulaartugut unnuk manna angutit siulliit tungutami apersorneqareermata uku kingulliusut apersoreeratsigit, taamaasilluta Illeq Kangerlussuarmiit Norsap naggataarnerani atatillugu toqqaannartumik aallakaatitsinitsinniit naammassinialissuugut. Stinamut ikaarsaassaagut. Aap, Kangerlussuarmi Norsamik inuulluaqqusiartortunut qujavugut. Uagut maani allarluinnaq sammissavarput. Tassa angakkulerissagatta. Angakkununa aamma silaannakkoorsinnaanerannik oqaluttuaatitoqaqartugut, ilaa Juaaka? Ilaanni ulikkaarpugut, angakkulersaaruterparpassuupput Sibiriamiit, Alaskamiit, Canadamiit, Avanersuarmiit, Kitaaniit, Kujataaniit, Tunuminngaanniillu. Angakkorlu isumaqarpoq angalasinnaasoq. Imaappoq angakkut pisinnaasaa tassaammat timineq qimallugu toorninermigut silaannakkut ingerlasinnaasoq imaluunniit immap iluani naqqani sammunga toqusoq inaannukarsinnaasoq assuma arnaani imaluunniit qilammi qaammatip inuani pulaarsinnaavaa aamma allarpassuarnik ingerlaarsinnaalluni. Aap. Aviaja Raakel, sanimuinnaq. Illit angakkutut taagorputit. Qanga paasiviuk taamatut angakkutut pisinnaasaqarlutit? Sisamanut ukioqarlunga anaanannut oqarnikuuvunga uanga angakkoq. Kisianni aatsaat 27 ukioqarlunga aallartippara ilinniarnera. Sisamanut ukioqarlutit qanoq ilillugu paasiviuk? Pinnguartunga Barbieni, taava illooraara oqarpoq uanga piniartoq, uanga nikiullunga anaanaga qiviarlugu uanga angakkoq. Tassa iluamik paasillugu. Aa, ja. Okay. Taava 27 ukioqarlutit Aatsaat akueraat imaluunniit qanoq pisoqarama? Tassa artorsarama inuuninnut. Aamma sapilerlugu. Taamaammat eqqarsarpunga qanoq iliorlunga aaqqissinnaavunga. Qanoq iliorlunga ilumut inuulluaqqilersinnaavunga. Taava suna tamaat inuuninnut qimallugu. Kalaallit Nunaannukaqqippunga. Paasiniaallunga qanoq iliorlunga angakkutut ilinniarsinnaavunga. Tassani aallartippara. Ja. Juaaka Lyberth, tassa Københavnip Universitetiani cand.mag.-inngorputit eskimologimi. Angakkut ilinniarninni qanoq akuusimatigippat, ilaappat? Immaqa una oqaatigigukku upperisatoqaq. Kalaallit itsat upperisatoqarisimasaat oqaluttuaatitsinniittoq. Taanna pingaarnertuugannut najoqqutaasimavoq. Aamma Uummannami oqaluttuartartut soorlu Juarsip oqaluttuarimmagu meeraanermini kuisimanngitsutut perorsarneqarsimaninik naak kristumiuugaluarluni. Tassani paasinialerpara kalaallit upperisatoqaat kristumiussuserlu ingiaqatigiillutik ingerlaarnerat takusinnaalerakku. Naak kristumiunnguaraluarluta ullumikkussuli upperisatoqqami ingerlatsisoqarmat akornatsinni. Taava taanna misissorlugu una kandidaatitut suliaralugu imaattornikuuara, allannikuuara, kristumiunngunngikkallarnermi upperisat qanoq ullumikkut atorneqartiginersut paasiniarlugu. Paasillugulu atorneqartut. Paasillugulu atorneqartut, isumaqarpunga atorneqartorujussuusut imatut, isumaqarpunga soorlu qarasatsinniipput silarsuit marluk. Ingiaqatigiillutik ingerlasut. Illuatungaaniippoq upperisatoqqat, taakkuninngalu suli upperisaqarneq, annerusumik minnerusumilluunniit, illuatungaanilu kristumiutut upperisaqarneq ingerlanneqarluni aamma. Taamaattumik taakkua upperisat marluk ingiaqatigiittutut ingerlaartutut oqaatigineqarsinnaavoq, ilaatigut ersernerluttarpoq, ilaatigut ersarissorujussuanngortarluni. Aamma upperisaq inuup nammineq qamani pigisaramiuk oqarneq ajoratta imaappunga takkuu takuniarsi. Soorlu angakkut aatsaat una ullumikkut uanga inuttarsuara. Aamma isertortumik ingerlassimagaa misaarakku oqaloqatigiinnerani. Taamaattumik soorlu nittarsaassuseqarpallaarneq ajorpoq. Kisianni ujalaaraanni ersit takussaapput. Aa, ersittarlutik. Illit qanoq eqqarsarpit, ilumut taamatut ingerlaartoqarpa silarsuit marluk? Uanga imanna isumaqarpunga. Ilisaraajuk? Ja. Kisianni aamma una ullutsinni amerliartorput aamma kristumiut upperisarnerat qimallugu. Aamma akuerilerlugu uagut aamma upperisarpiagut kisimi ingerlaqqissinnaavoq. Så, aamma ima pingasuupput, kristumiut aamma akueraa aammalu upperisagut atoraa tassa. Ja. Nuanneq, erniinnannguaq uterfigeqqissavassi, tassa toqqorsivimminngaanniit massakkut takusaqalaassagatta. KNR-ip toqqorsivianit nunatsinni angakkut ilaannik aallaaritaamik aallakaattassiaq Tungutaq Larsenip 2007-imi aallakaattassiaa tigulaariffigigatsigu isiginnaalaartigu. Nalunngilarput oqaluttuarineqartarnerni aallaartaattoornai. Annaasisuata saqqummerami imaattorsimagai. Oqaaseq qaamanerlu atorlugit taakkua teqqartut ilillutik piareersimasut aallaartaattoornarigit. Uanga imoqartaraluarama. Taamanikkuusugaluarpoq immaqa angakkunngorniarsagaluarpunga. Nuannaartoraluarakkit. Angakkumik aallaaritaamik Christian Poulsenimik oqaluttuartut ilumoortunik oqaluttuarput. Sunaaffa misissigarisarsimagaat angakkut meerartatik sorleq nammineq kingeraartissamissut qinissanerlugu. Kuisimanngikkallarami aallaaritaamik ateqarpoq. Palasimillu danskimit Frederik Ballemit Narsarmiini 1901-imi kuisikkami Christian Poulseniulerpoq. Kuugarmiinniinnerata nalaani ussuttaanik inoqataasa ilaasa umiarlutik arsaarsimavaat. Pisaata allunaartaa kiperiarlugu ussukuloortaa arsaarinnittut umiaminnut ikisimavaat. Taama pisoqalermat aallaaritaaq toornaminik ikiortissarsiorpoq. Toornaasali uku arsaarinnittut qunugalugit qimaguteqqittarlutik. Taama pisoqaannalermat toornami nukittunersaat kiisartulik eqqaasimavaa. Sivitsunngitsoq qajarujussuaq tikiussimavoq. Qajaata siuata niutaavata ataaninngaanniit qulaanut kigussuit kiisartut ersittut. Siuagooq kiisartorujussuaq. Eqqarsaatigigaanni, uagut aallaqqaataaninngaanniit ajoqersorsimanngikkaluarluni. Inuk maligassatut sisorluunniit inuup nalunngilara nipaatsoq. Nuanneq. Aamma soorlu inuit anguteqatai. Ullaakkut aallarfissarsioqqullugu alersuaqqaartaramik. Tikippat aatsaat kingummik takissapput. Soorlu aatsaat kingummik takulluartarnermik. Aallaaritaa Christian Poulsen naggueqatigiit inuit kingorna kalaallinik taagutaalersut angakkortaasa ilaat Nanortalimmi 1941-mi toquvoq. Iliveqarfitoqqamilu Ilerra ujarattaqarpoq akimasuumik. Inuimmi akimasuut piginnaaneqarluartut taamatut pineqartarmata. Taava piartorsimavoq kigaatunnguamik. Taavalu toqusissanngormat immaqa nalinarunnaarmat taava napparsimaviliaasimavaa, napparsimavimmi kaninga. Maannakkut peerin ilvak nalaaniippoq taamanikkut. Taava tassani toqummat, timaa iliveqarfimmut, atorfiup eqqaaniittumut iliartorneqarsimavoq. Iliveqarfimmummi iliartorsimavaat. Ullutsinni inuusuulluni malinnaaniarnaq taanna aatsaannguaq isiginnaagarput, oqaluttuaq. Aviaja Raakelsenimuinnaq illit uattulli malinnaaniartigaat imaluunniit ulluinnarsiutigaagit makku tornat assigisaallu? Assigeqaat. Ja, tassa. Anaanannungaanniit ilinniartitaarama. Anaanara aanaaminngaanniit ilinniartitaagami. Tassa uagut ilaquttanni ingerlaarami ikiortigut. Tassa kingornussimavat, taanna pisinnaasat, ja, kiminngaanniit? Tassa aanaaqeerma panittaaraluarami kisianni ingerlaannaq toqugami. Taava ernitaarnikuuvoq tallimani. Taava kingornuttussaq paniat nummer 2. Taanna inunngunnginnami. Taava nalunngikkaa ernutami ujaasisussaq. Taava kingornussisussaq ajaga akuerinnginnamiuk, piumannginnamiuk angakkunngornissaat ujaasivoq. Aatsaat anaanaga nummer 6 tigusimavaa. Paasigamiuk paasisinnaagaa oqaaseqarnani. Aanaaga anaanannut ilinniarneq aallartikkamiuk. Taava pingasunik sisamanik ukioqarluni ilummaqatiginikuuaa oqaaseqanngikkaluarlutik tassami. Taava anaanaga aatsaat inersimasunngoreeramiuk paasivaa susimanersut. Taava uanga piareerama 27 ukioqarlunga aamma uannut oqaluttuareqqillugu. Tassa taamani. Ja. Tamanna paasereerakku 27 ukioqarlutit inuuninnut allannguiva? Inuunera allanngorpoq, suna tamaat allanngorpoq, silara allanngorpoq. Ja. Soorlu sulerluni, qanoq ililluni? Ilinniarsimasakka inuuninnut tamaasa qimallugit. Kisimi siulikka ilinniarsimanera malillugu inuulerlunga. Tassa toornakka nukinnut tunniusarlunga. Ja. Taamani paasigakku ilumut piginnaaneqarlutit, tupappit? Naa. Naamik. Nalunngereerakku. Ja. Så naturligt, tassa. Assinik isiginnaagaqallatsiarpugut oqaloqatigiinnitsinni. Soorlu tulukkat, Ja. Suluaa. Ja. Oqaasissaarukkaluarpara. Tulukkat sului atortarpigit? Ja. Ja. Tassa upperisarpiagut taamani tulukkat toornat siulliit aanaaqiinnungaanniit tiguakka. Tassa una. Taava aataaqqiinnungaanniit uppik. Ja. Tassa kingornussimavakka. Kisianni sumorpiaruna atortartut suluit taakku? Ilimmaraangama. Tassa ulianartumik angaleraangama atortarpakka. Ja. Ja. Sunartumik? Ulorianartumik. Ja. Aa, taava Ja, tassa nukimmik tunniusartut. Ja, ja, ja. Juaaka, angakkut susinnaasarsimasut ukua, qanorpiaruna iliortarsimasut? Angakkut inuiaqatigiinni immaqa qitiulluinnartumik inissisimasimapput qanga itsaq. Nunaqqatigiinni, inoqutigiinni. Qatanngutigiippassuusinnaasarput taava immaqa ataaseq akornanni angakkuussooq. Angajullersaasariaqanngilaq imaluunniit arlaliusinnaapput. Oqaluttuarineqartarpoq nunatsinni soorlu Tunumi Kitaanilu angakkussartarneq immaqa ukiuni arfininni qulinilluunniit sivisutigisinnaasartoq. Kisianni aamma inunngortoqartarsimavoq, pooqartunut oqaatigisarpaat taasarpaat soorlu taava pooqarlutit inunngoruit taava angakkussatut aalajangiiffigineqareersimassaatit pissutigalugu anaanavit naavaniikkallaravilli anaanavit sillia aqqutigalugu siulitit attaveqarfigisinnaalereersimagakkit. Taamaasillunilu siulernit siunnersorneqarsinnaalereersimallutit. Tassa suli ullumikkut taanna, taannarpiaq, ila pooqarluni inunngorneq, taanna suli tusarsaajuarpoq. Aap, kisianni una assigiinngissutigaa una angakkussartartut pisinnaasaat assigiinngitsorujussuusarput. Ila qilanngaannakkanik taasarpaat angakkuinngunngikkaluarlutik angakkutut pissusilersorsinnaasut. Taavalu angakkut gradeqarput aamma. Ila. Kisianni angakkut puullit. Tassaapput angakkuunerpaat imaanngitsoq inunngorami pooqarsimagami kisiannili angakkorsuanngorluni toqusup inaannut immaqa naqqani sassuma arnaanut qilammi qaammatip inuanut tikeraarsinnaalerniassappat. Taava toorninialeraangat qilersornagu, puulersorniarneqaleraangat qilersornagu qulleeqaminneqarpata taava nanorujussuup iserfigalugu annillugu aaverujussuarmik sissamiittumik miloriuppagu taava paarlakaallugu neqaajarlugulu atornerlullugulu kinguaassiutaasigut suut tamaasa avungarujorujussuaq piguni taava saaniinnanngorsimalluni ilisimajunnaassaaq. Taava uteriartuleruni neqaat takkussuuteqqissapput, atisaat malinnaassapput, uterunilu aavermik, aaversuarmik aammalu nanorsuarmik poorneqarsimasutut, sunilluunniit pineqarsinnaajunnaarsimasutut misigisimalluni uteqqissaaq. Tassa angakkut puullit taamatut nassuiartarpaat. Joo. Aasiit erniinnannguaq uterfigeqqissavassi. Nuannersoruttortoq angakkumik tusaamasamik eqqartuitilluta. Soorunami angakkuusimasup kinguaavi avaqqunneqarsinnaanngillat. Angakkorsuup aallaaritaap kinguaavi tassa suli ajoratik nunatta kujataani inooqataagamik nuannerluinnarpoq. Atagu kinguaavisa ilaannik apersuineq isiginnaalaartigu. Anton Aronsenip 1955-imi inuusup angutaata ittua avannaamiusut aataava aallaritaa Christian Poulsen. 1901-imi uani oqaluffimmut Tassanersarmiunut kuisikkiartorluni Tunumiit uiarsimasup kuisiffigisimavaa. Tassa taama tassa uiarneq kingulliup, uiarneq kingulliup tassa kitaanut kuisikkiartuussiai tassa tamaat uiarsimapput. Kangerlussuatsiaminngaanniit, Kuuarmiuninngaanniit. Aallaritaa nunatsinni angakkunik kingullersaasutut taaneqartarpoq. Antuulli angakkuusimasumik siuaasaqarnini tulluusimaarutigisarpaa. Soorunami taamaattumik angakkoorsuarmik siuaasaqarluni qanoq. Tulluusimaarnarpoq aamma qanoq, qanillunga qanoq iseriarniartariaqartarpoq. Tamakku kisianni tamakku atualaarnikut qanoq iliorneq ajornaqaaq. Kisianni tulluusimaarnartarpoq taamatut eqqartorneqaraangat. Aqqutaani sikorpassuaqartarpoq, iluliarpassuaqarlunilu ulorianartunik. 2007-imi Tunguta Larsenip aallaritaa pillugu TV-kkut aallakaatitassiani tigulaarilaasaagut. Tassaniitillutik aallaritaa angakkutut pissatsilluarsimavoq. Tassa imminut sapigaaruttut isigilersimavoq. Aallaritaap angakkuunermini pissaaninissimanini malugisimavaa. Ernutaqqiutaatalu raatiukkut aallakaatitami tamanna tusartarsimallugu oqarpoq. Kisianni taamaallaat tusaamasarpakka qanoq pisseqarneri, qanoq iliortarneri. Tassani taamaallaat taakku tusartarpakka. Aallaritaap piginnaaneqarluarsimanera ernutaqqiutaata tupigusuutigisarpaa. Ja, piginnaassuseq ulikkaarsimavoq. Assut. Aamma taakkua tassa qatanngutigiit imaannaanngitsoorsuusimagamik tamarmik. Tassami taamani Qajaanami angallateqarami umiamillu tassa taakku tupinnaqaat pinertarsimanagit. Angallaviit imminnut angalaarfigalugit tupinnaqaat. Tupinnaqaat tassani taqqassuma tungaa imarlukuluutarluni aneersuartarluni tupinnaqaat qanoq piginnaaneqarsimanagit. Aallaritaa 1941-mi Nanortalimmi toquvoq. Nanortalimmiut ikioqatigiillutik aningaasanik katersillutik Aallaritaap Christian Poulsenip ilerrata ujarattassaanik pilersitsisimapput. Naggataatigut ernutaqqiutaanut Antuumut ujarattaata allagartaa atuartilaarpara. Tigummagalu nalunaarfigigakku siornatigut uanga nalugakku. Malikkumagaaruk kiisa toqukkut tikissallugu kiisa orneqqusaanut. Tassa taamatut allagartaqarpoq. Nuanneq. Ja. Aallaritaaluunniimmi. Juaaka, qanoruna oqartutit? Tassa Aallaritaap oqaluttuassartaa Christian Poulsen atuakkiarinikuuaa Angakkuppapimmi taallugu. Aallaqqaataanilu allaaserivaa oqaluttuartut pingaarnerit ilagigaa Angakkuppapit. Taava Angakkuppapit tassami akiniarusussutsimik peqarluni. Angakkussarluni aallartissimavoq meeraalluni mittatigineqartarnini najannguani toqunneqarsimasut allallu peqqutigalugit. Ila taamani upperisanniikkami toqunneqarpat ilaqutara pinngitsoornagu akiniutissavara. Taamaattumik Aallaritaa imaluunniit uani Angakkuppapit arlalissuarni toqutsereerluni nuliaminut allaat. Nuliaminut allaat, kakkaak. Arnaq toqutassani paasigamiuk, toornilluni paasigamiuk najannguamini taanna toqutsisuusimasoq. Taanna nulissiuppaa. Nuliaminut pingatsiullugu. Taavalu toqullugu. Taamaattumik soorlu ila siulliarsuit inuunera kristumiussuseq sioqqullugu sakkortoorujussuugami. Taava oqarpunga kristumiunngoratta ajortortai iperarpagut. Ajunngitsortaalu nuannaartorisartakkavullu ingerlatiinnarlutik. Oqaluttuaatitsigut ingerlagamik. Aa, taavalu tassa pissutsit, ja. Kristumiuussutip siornatigut atukkat upperisat nuannersortai taakku. Tassami ajorinngisagut. Aa. Soorlu innarluutillit ilaa sumiginnarneqartarput. Imaluunniit toqunneqartarput, arnat utoqqaat nerisasat, soorlu iliarsuilluunniit pissakilliornermi aamma uani oqaluttuarineqarpoq nukappiarannguaq nerisassaarukkami atisaajarlugu sisamariarlugu annillugu aatsaat qiummat. Tassa qimassimavaa toqullugu, toqulluguna. Pissutsit allarujussuupput taamanikkut. Kisianni peqqarniissuseq soorlu ilaatigut tassa tusartarikka. Soorlu taaneqartartut ukua allerutit pitsaalisallu. Leveregler og tabuer. Tassa inuunermut najoqqutassat pingaarnerpaat soorlu oqartarpugut kristumiuni Mosesip inatsisaat qulit. Aa. Inunnik kalaallinik 500 sinneqarput. Ja. Taava tamakkua arlaat unioqqutinneqarpat ila piniagassat takkunnut ajulissapput. Taamaattumik nappaatit allallu piniagassallu perlilernerillu pinngitsoortinniarlugit maleqqissaarneqartarsimallutik. Taamaattumik inuunerat sakkortoorujussuusimavoq peqqarniittarluni ilaatigut soorunami asanninneqarpoq aamma. Aamma inooriaasia ataqqisassaavoq inngeruterpassuit allallu. Kisianni taamaakkaluartoq kristumiunngoraluarluta ilaa suli ilaatigut isertortumik ilaatigut ammassumik suli atorpagut uangalu isumaqarpunga taakkua upperisatoqqat kristumiussorlu ingiaqatigiillutik ingerlasut ullutsinni. Aviaja Raakel, illit aallaaritaap kinguaavinik aatsaannguaq takusaqaratta. Kinguaaqarpit? Ilaana, ja, ilaana. Ja. Nammineq aalajangersuaa. Ja. Malugaajummi piginnaasaqarnersoq. Piginnaasaqaqaaq. Ja. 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 Ukua eqqarsaatigineramik anersaarsiuunik taaneqartartut, ullutsinni kiisa nalinginnaaleraluttuinnartut. Anersaarsiuut illillu pisinnaasatit angakkutut. Illillu angakkoq unalu anersaarsiooq suliasi assigiippat? Naa, assigiinngitsorujussuupput. Tassa ukua leveregler pillugu, ja. Tassa uanga inuunera aqunnginnakku. Uanga sila tusaasussaagiga, malittussaagigaana. Aamma. Ja. Qanoq ilillutit silap kalerrittarpaatit qanoq iliussanersutit? Taanna oqaluttuassaq takeqaaq. Siullermik saliillunga imminut tamaasa. Taava orneriarlugu aperisarpara inuuninnut qanoq iliussanersunga. Aammalu soorunami aqqutaa siulinnut ammartarpara. Tassani inuit allat ikiortussaallugu taamani atortarpara. Silap aappaanut ammanneq. Taava inuit ikiorsinnaasarpigit qanoq ilillugit? Assigiinngeqaaq. Ullutsinni inuunermut tarnimut soorlu ilaa qimassimagaa. Taakkua utertitseqqillugu. Aammalu anniaaneq inuunermut atornerluusimasut imerajunneq assigiinneq ajorput. Kuiserusuttut, imaluunniit katerusuttut, assigiinngeqaaq. Ja, ja. Aatsaannguaq timmisartorsuaq sammimmassuk tusaavara oqartutit illit angakkutut sulininni taama oqarutta asanninneq toqqammavigigit. Ja. Tassa qanoruna taanna paasisarialik? Asanninnerujussuaq. Tassa siullertinninngaanniit asanninnerujussuaq. Paarisarpaatigut. Asavaatigut. Tassa taanna asanninneq atortarpara. Nalunngikkipput, qitornagut asagipput. Taakkua siuligut aamma taamani asavaatigut. Juaaka Lyberth, tassa naallivikkatta imaattoq, sumununa killikkatta angakkut pisinnaasaat inuunitsinni ilaajunnaarsimasut? Inuiaqatigiit ineriartortuaannarput. Immaqa ukiut 2000, 4000 kingumut qiviarutta upperisat aamma taamanikkut allaasimasorinarput. Kisianni soorlu Saqqaq kulturimi taava tammarput, taava Dorset kulturi takkupput. Kisianni Issittormiut taakku upperisaat suli ingerlareerput allanngorsimallutik. Dorsetsikkormiut tammarmata inuit kulturi pilermat aamma Issittuminngaanniit upperisat aamma nutaanngortutullusooq pilerput. Pingaartumik una inuit kulturiata ilisarnaatigivaa upperisarsiornermi pooq. Imaappoq soorlu meeraq kosmos eqqarsaatigigutsigu nunarsuaq. Silarsuaq. Meeraq inunngoriartulertarpoq pooqarluni. Silarsuaq aamma taamaappoq, kaperlarmik soorlu silarsuaq inunngoqqittussanngorluni. Taava ullorissat nuippata taakkua assuutit taava inunngoqqissaaq, qaamaneq uteqqissaaq. Taamaattumik taanna pooq eqqarsartarnermi filosofiimi pingaaruteqartorujussuusimavoq, soorlu angakkoq toqusup inaanut tikikkunni oqassaaq uanga pullaqarama attorniaqinassigaa ila. Pullaqarpoq imaappoq uumagama ilissi pullaqannginnassi. Kisianni angakkut puulli aamma illersuutissaa taanna sivisoorujussuarmik nassuiartariaqaramik tamakku. Aap. Ila. Ja. Tassalu. Ja. Massakkut naggataartariaqalerluta. Ja. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi. Tassa Illeq unnuk manna naammassivarput Kangerlussuarmiit aallakaatitsinnaagat qujavugut. Taavanilu suleqatitsinnut Air Greenlandimilu peqataasunut pulaartutsinnullu tamassinnut qujavugut. Sapaatip akunnerata naanerani Illermi sammisimasatta ilaat isiginnaarneqarsinnaajumaarput. Naggaterpiaatigut timmisartorsuaq Norsaq ullumi kingullerpaamik Kangerlussuarmiit qangattartoq. Isiginnaarsinnaavarsi, alutornaqaaq, unnullu naalluarisiuk.